Yes. Barrister. Na the case be this. Okay. Wait. So you mean say you thief 100 million? I thief am now. I thief the 100 million. No traces. Na that guy open my yansh. Hi. You go teach us how you take do this thing, no? No problem. Na me first win this case. No, no problem. 100 million. Where the money dey? E dey low key now. Okay, no go dey. Yeah, funds dey. For this your case, na we no go charge you. Yes. You go just pay us 98 million. Hold 2 million. Yes, you hold 2 million. Okay, I go give una 98, make I hold 2. Na me thief the. No, no, I no fit do that kind thing. Okay, you want to go? No, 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 no wahala, no wahala. We will see for court. So you mean say you thief 100 million? I thief am now. Okay. Okay, you be record me. Na just to send am for For judge. Okay. Ma, how you that? I mean, you run am. No, no, never run am. Okay. No issue. I concur. I go give una 98, hold 2 million. No wahala. Make the case die, you. No wahala. So you go forward this thing. Then we'll see for court. Come with your lawyer, okay? No, elekwa ihe ya na-ekwu. Come with lawyer. Okay, na we be your lawyer, na we be your lawyer. Don't forget. We put it to you. No, na them you go put am to now. Okay, okay, okay. Na true, na true. Hi. Be like say I don lose this case o. So what up, my people? It's your boy, Mr. Calculus Ebelebo Tupanchaye. See, are you tired of losing your bets? Like, anytime we play bet, whether football or basketball, the game dey cut. Worry no more. I don bring you number one prediction channel on Telegram now. Feast Perfect Odds. That place dey give sure sure odd, you understand? You go play am, you go enter. And where me I dey, I dey collect, dey play, dey enter, dey chop. Bro, what are you waiting for? Just click the link on my bio. Or if you're watching from Facebook, click the link on my comment section. Join the Telegram channel and start getting sure sure predictions so that you stop losing your bets. Thank you.